Azeddam d ttejra. Ad yili yiwen uzeddam, yiwwas ɣer teẓgi yekcem. Ad iruḥ d-imbaḍ afus i tqabact-is ad t-yewqem. Ad yeɛnu yiwet ttejra. Ini-as: "Ihi ttreɣ-kem. Ad kkseɣ seg-m afus i tqabact-iw ttxil-m." Tin-as ttejra: "Kkes, ssmaḥ d tudert a mmi, i wacu yellan leḥbab, niɣ i tegnatin am ti?" Armi d asmi yessali, tin-as: "Rebbi ad isahel." Di netta ziɣ ad d-yuɣal, ar ɣur-s ad as-d-iɛewwen. Tageswaḥt ad as-d-ibges s tqabact-nni bitta, yeɣli fell-as d aheṣṣel, yerra-tt-id akk ɣer lqaɛa. Mi la yettqeddir deg-s, tin-as ttejra i tqabact: "Allah, lḥedd a weltma, yuɣal lxir di texnact. Ur tugadeḍ di Rebbi, kemm yefkan deg-i afus, ma drus i ternuḍ kra, caylellah yemmezel lmus." Tin-as tqabact: "Aḥay, mel-iyi ansi d-uɣeɣ afus, inaɣ a tamjaḥt seg, mačči si lǧedra ukermus."